Shenor qui efra autun sezi, astus memerolmen der Jesus Christose, la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous sommes heureux de nous retrouver ce matin pour vivre ensemble ce temps de culte, un culte un petit peu particulier puisqu'il commence à 10h, ou plutôt que 11h. Effectivement, cet après-midi, nous devons être à Lyon à 17h, ce qui nous a amené à modifier aujourd'hui l'horaire de ce culte qui est à 10h. Et nous sommes heureux de nous retrouver. Nous saluons aussi celles et ceux qui nous suivent à distance ce matin encore. Et nous allons commencer ce temps de culte par la lecture d'un psaume. Et ce matin, je vous invite à lire au psaume 96. Bides că sunt ca is merbaștamuncă, inisun vețerort samos gartalov. Եկեք ծնծություն ունենք Տերոջ առջև, աղաղագենք մեր բրգության վեմին, քոյությունով անոր երեսին առջև կանք, սամոսներով աղաղագենք անոր, վասնզի Տերը մեծ Աստված է, ու բոլոր աստվածներուն վրա մեծ տակավոր, անոր ցերքին մեջ են երկրի խորունգ դեղերը, ու լեռներուն բարձությունները անորն են, իրն է ձովը, ու ինք շինեց զանիգա, և իր ցերկերը ստեղծեցին ցամաքը, եկեք երկրպագություն ունենք ու ձրինք, ձունկ գրկնենք մեզ ստեղծող Տերոջը առջև, վասնզի ան է մեր Աստվածը, ու մենք անոր արոդին ժողովուրդը և անոր ցերքին ոչխարներն ենք, այսօր եթե անոր ցայնը պիտի լսեք, ձեր սրտերը մի խստացնեք, ինչպես Մերիբայի մեջ, Անաբադին մեջ, փորձության օրվան պես, ուր ձեր հայրերը զիս փորձեցին, կնեցին զիս ու իմ գործերս դեսան, 40 տարի զոզվեցա այն ասկեն ու ասի, անոնք սրդով մոլորած ժողովուրդ մնեն, իմ ճամպաներս չջանցան, ուստի իմ պարգությանս մեջ երդում ըրի, որ անոնք im anquistes chemetnen. Bidigartan que nous lirons en français, j'ai lu le 95 et nous lirons le 96 en français. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, chantez à l'Éternel, vous tous habitants de la terre, chantez à l'Éternel, bénissez son nom, annoncez de jour en jour son salut, racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles, car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux, car tous les dieux des peuples sont des idoles, et l'Éternel a fait les cieux. La splendeur et la magnificence sont devant sa face, la gloire et la majesté sont dans son sanctuaire. Famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom, apportez des offrandes et entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui, vous tous habitants de la terre. Dites parmi les nations, l'Éternel règne. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. L'Éternel juge les peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient, que la campagne s'égaie avec tout ce qu'elle renferme, que tous les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre, il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa fidélité. Je vous invite à vous lever pour prier ensemble, votre ki gainink arot ki amash. Երկնավոր Սրտանց քեզի պարգուտանք այս օրվան համար եւ այս պաշտամունքին համար պարգուտանք ու խոսքիդ համար որ մեզ գկաչալերը որ քեզ պաշտենք քեզ պարապանենք որովհետեւ դու նարժանի ես պարապանության քանի որ դու ես որ ամեն բանի ստեղծողը պարգուտանք այս ցանկին համար որ գշնորես մեզի պարգուտանք նաեւ քու բոլոր բարիկներուդ համար Պարգուտանք մանավանդ ովդեր,
Պրգության համար եւ պարկուդանք ու ներգայության համար։ Կխնդրենք ով դեր օրհնե մեր ամեն մեկս, օրհնե այս պաշտամունքը, օրհնե նաեւ բոլոր եկեղեցիները, բոլոր պաշտամունքները եւ քո խոսքդ ամեն տեղ։ Հիշե մեր դարեցները, մեր բացակաները, մեր հիվանդները, գաղութենք ով դեր նաեւ այս աշխարհին համար, գաղութենք բոլոր անոնց համար, որոնք կդարաբին, կխնդրենք ով դեր, որ Տուն ողորմած ու գտած Աստված մնես, ողորմիր աշխարհին։ Կխնդրենք ով դեր, որ նաև մեզ առաջնորդես այս պաշտամունքին ընթացքին եւ միայն Տուն բարավորվիս մեր մեջ։ Օրհնի մեր ամեն մեկս, մասնավորապես օրհնի գուզարատ, որ մեզի պատկան պիտի բերի այսօր, Jésus Christosi անունով։ Seigneur notre Dieu, notre Père, nous te rendons grâce pour cette journée. Te remercions pour la joie de nous retrouver ensemble dans ta présence. Nous te remercions, Seigneur, pour tous les bienfaits que tu nous accordes. Nous te prions aussi de bénir ce temps de culte. Nous te prions de bénir tous les lieux de culte et toutes les églises ce matin et partout dans le monde. Seigneur, nous prions afin que tu bénisses ton peuple, tu fortifies sa foi, tu l'encourages, afin qu'il soit ce témoin dans le monde. Seigneur, nous pensons aussi ce matin à nos absents, nos personnes âgées en particulier. Nous pensons aussi à nos malades. Nous voulons te les remettre, te demander ta grâce pour chacun. Veuille soulager, veuille consoler, veuille fortifier tous ceux qui en ont besoin. Seigneur, nous te prions aussi pour tous ceux qui dans ce monde ne te connaissent pas encore. Et nous te prions afin que tu bénisses le témoignage de ton Église partout dans le monde. Veuille nous diriger maintenant et que tu sois, toi seul, glorifié au milieu de nous par nos chants, par notre écoute de ta parole et aussi par nos prières. Dans le nom de Jésus. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Nous allons continuer notre culte par des cantiques de louange maintenant.
Alors ce matin, c'est un culte un peu particulier. Il est particulier dans ce sens où nous avons changé l'horaire, je l'ai dit tout à l'heure. Mais c'est un culte particulier aussi parce que nous accueillons ce matin en particulier le pasteur Emmanuel Virabian et son épouse Annie. Nous sommes heureux de les avoir avec nous, avec leurs 3 enfants, leurs 3 filles. Emmanuel est pasteur à notre église évangélique arménienne d'Arnouville. Et durant l'année qui est devant nous, il sera aussi à temps partiel ici, à l'église évangélique arménienne à Issy-les-Moulineaux. Et donc, nous serons amenés à le voir plus souvent, aussi bien au niveau des cultes qu'au niveau des réunions de semaine. Et nous sommes heureux de l'avoir avec nous pour venir aussi servir ici dans notre église. Nous bénissons le Seigneur pour cette occasion qu'il nous donne ce matin de l'accueillir, et c'est lui qui nous apportera le message de la part du Seigneur. Et à la fin du culte, chacun aura aussi la possibilité de le saluer. Ceux qui n'ont pas pu le saluer au petit déjeuner pourront peut-être le saluer à la sortie de notre culte, mais sans trop perdre de temps parce que nous devons partir assez rapidement. Ուրեմն այսօր ուրախություն ունենք հյուրասիրելու վերաբադվելի Էմանուել Վիրաբյան եւ իր գողագիցը Անին, բարիկալուս կմաղթենք իրենց։ Էմանուել հովիվն է Արնուվիլի հայ ավետարանական եկեղեցին եւ նույնադեն այս դարվա մեջ, այս դարվան, որ մեր առջև գտնվի, այս դարվա մեջ նաեւ պիտի զարայե հոս Իսիլեմուլինոյի մեջ այս բաժարով պիտի դեսնենք իրեն գրեթե ամիս անգամ թե պաշտամունքներու, թե ժողովներու ադենը եւ ուրախ ենք այս արիթին համար։ Ասու պարկ ու դանք եւ գաղութենք, որ Աստված օրհնե այս իր պաշտոնը եւ այս իր առաքելությունը թե Արնուվիլի մեջ եւ թե մեր մեջ Իսիլեմուլինո։ Ուրեմն հիմա իրեն պիտի ցկեմ դեռ ինքը ֆրանսերենով պիտի կարոզե եւ հայերենով պիտի կարոզե։ Voilà, donc il nous apportera le message ce matin en français et aussi en arménien, parce qu'il maîtrise très bien aussi les 2 langues. Et nous sommes heureux de nous mettre à l'écoute de ce que le Seigneur a à nous dire à travers son serviteur ce matin. Voilà. Bonjour à toutes et à tous. Merci beaucoup à Pasteur Joël et à toute l'Église pour l'accueil chaleureuse. Par les Bolorin, շնորհակալություն Պատվելի Joël եւ ամբողջ եկեղեցուն այս ջերմ հրավերքի համար, հայկական ջերմ հրավերքի համար եւ Աստծուն փառք եմ տալիս, Աստված մեզ ուժ տա, իմաստություն տա, իր փառքի համար ծառայենք. Je donne gloire à notre Seigneur qui nous donne le courage, les forces nécessaires pour pouvoir servir ensemble dans son royaume, dans son champ. Amen. Nous allons dans lecture faire 2 lectures pour commencer. Une va être dans Éphésiens chapitre 2 verset 10 et une seconde lecture va être dans Matthieu chapitre 20 verset 28. Paul écrit aux Éphésiens, je lis au verset 10, chapitre 2 aux Éphésiens, « Car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres, que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. » Deuxième lecture, comme je disais, Matthieu 20, verset 28, c'est Jésus qui parle, « C'est ainsi que le Fils de l'homme est venu non pour être servi, mais pour servir et donner sa vie en rançon pour beaucoup. » Je vais prier. Seigneur, merci pour ta parole. Veuille nous parler, oui, à travers ta parole. Nous avons besoin de toi. Donne-nous cette sagesse qui vient d'en haut et conduis-nous à travers le message que nous allons entendre tous, afin de recevoir ta parole et aussi la mettre en pratique. Bénis chacun d'entre nous, s'il te plaît, au nom de Jésus. Amen. Alors,
s'il doit y avoir un titre que je devais donner à ce message, ce serait mon prochain. Mon prochain, qui est mon prochain? On peut se poser la question, qui est bel et bien mon prochain? Intéressant, il y a presque 20 ans de cela, j'écoutais un message qui m'a inspiré aussi de vous apporter ce texte ce matin. Et aujourd'hui, ce message est actuel. Il n'y a pas très longtemps, je lisais que dans une église où on allait présenter le pasteur principal dans cette église, est venu avec, on déguisait comme s'il était sans abri. Et il entre dans l'église et il salue tout le monde et tout, mais personne ne veut le saluer. Personne ne le reconnaît. Et personne ne veut le saluer. C'est une église, c'est une très grande église. Et dans cette église où il y a des centaines, voire des milliers de personnes, milliers de chrétiens convertis, voire même engagés, personne ne veut le saluer. Eh bien, il s'avance, il veut se mettre devant, il veut se mettre au milieu, mais on va le conduire, on va l'amener, on va dire, écoute, mets-toi plutôt derrière. Ça va être plus simple. Et le moment où vient, où on doit présenter justement le pasteur, eh bien, on donne son nom, on l'appelle, et tout le monde est surpris parce que cet homme, eh bien, s'avance au milieu de tous, monte sur l'estrade, prend le micro, il dit, écoutez, vous ne m'avez pas reconnu. Eh bien, j'ai fait exprès. Drôle je dirais, de situation, non? De se retrouver dans une situation pareille où le pasteur vient déguisé en sans-abri et personne ne lui tend la main, personne ne lui dit bonjour, personne ne lui donne la place peut-être. Et il dit, écoutez, je crois qu'il y a un problème. On doit remettre vraiment Christ au centre et on doit revoir nos priorités. Christ nous a appelés à prendre soin de notre prochain, quel que soit son visage, quels que soient ses habits, quel que soit peut-être son arrière-plan, sa vie. Dieu nous demande de l'aimer. Mon prochain. Qui est mon prochain? Qui est mon prochain? L'histoire bien connue de tous, c'est l'histoire du bon samaritain, qui est dans Luc chapitre 10, versets 25 à 37. Je ne vais pas tout lire, mais je voudrais prendre ce texte pour pouvoir voir avec vous, avec ce texte, 5 clés à prendre, nous, aujourd'hui, et la mettre en pratique en tant que chrétien. Ce texte, vous connaissez, commence par ce docteur de la loi qui vient trouver Jésus et lui pose une question. Qu'est-ce que je dois faire pour hériter la vie éternelle? Qu'est-ce que je dois faire? Très important, on parle de faire quelque chose. Et Jésus lui dit, mais toi, en tant que docteur de la loi, qu'est-ce que tu lis? Qu'est-ce qui est écrit dans les Écritures? Lui, il dit, je lis que aime le Seigneur de tout ton cœur, de toutes tes pensées, de toute ton âme et tes forces, et aime ton prochain comme toi-même. Et Jésus dit, c'est très bien, tu connais bien ton cours, tu as bien lu, eh bien fais cela et tu vivras. Mais il va aller plus loin, le docteur de la loi, et il est écrit dans le verset, l'auteur nous le précise, il ajoute, il voudrait le mettre un petit peu en question ou remettre en question, et il va lui dire, mais qui est donc mon prochain? Et c'est à partir de là que Jésus va raconter cette histoire. Il va dire, un homme descendait de Jéricho, eh bien, les brigands l'ont battu, ont déchiré, je vous le dis avec mes mots, ont déchiré ses vêtements, ils l'ont laissé pour mort, ils sont partis. Un prêtre est passé par là, il l'a vu, il est passé à côté. Un lévite est passé là aussi, il l'a vu, eh bien lui aussi il est passé à côté. Mais un samaritain qui est venu, il est aussi passé par là, il l'a vu, il fut ému de compassion, il a commencé à prendre soin de cet homme. Il lui a versé du vin, de l'huile,
Il a pensé ses blessures, il a mis sur son âne et il l'a amené dans un hôtel, dans une auberge, et il lui a dit, écoute, voici, prends l'argent, prends soin de lui, et si tu dois dépenser plus, à mon retour, je te rembourserai. Voici l'histoire que nous connaissons très très bien, et le problème c'est que dans notre comportement actuel, dans notre vie actuelle, où on devrait vraiment de plus en plus parler des choses qui concernent la vie de tous les jours, c'est-à-dire prendre soin de notre prochain. Assez souvent, on met l'accent aussi, on se focalise aussi sur les choses spirituelles. Attention, ce n'est pas mauvais, mais il ne faut pas délaisser le fait qu'on doit prendre soin de notre prochain. Les 5 clés que je voudrais prendre aujourd'hui pour nous inspirer aussi et de faire le même se représentent ainsi. Première clé, on peut prendre le fait de voir. On lit dans le verset 31 et verset 32-33, comme on vient d'écouter ce récit, le blessé est là, bien devant, mais le prêtre qui passe à côté et le lévite qui passe à côté, ils le voient, mais ils ne font rien. Alors que le bon samaritain, lui, il voit, tous les 3, faites attention, ils voient la même chose. Les 3 personnes, ils voient la même situation, ils voient les mêmes choses, mais tous les 3 ne font pas la même chose. La question que je pose ici, c'est quel regard on pose sur les situations? Quel est le regard qu'on peut poser sur la situation, sur notre prochain? Parce que c'est le regard que l'on pose sur les situations qui leur rendent un sens. Vous savez, cette semaine, j'ai dû envoyer à mes contacts aussi toutes les vidéos pour la mission, comme cela a été fait dimanche dernier, à toutes les églises de nos églises arméniennes. Et cette semaine, j'ai pu envoyer toutes les vidéos à mes contacts, et un frère m'appelle. C'est comme dans la journée, il a dû voir, et puis il m'appelle, il me dit... Pasteur, j'ai un souci, j'ai un problème. Je dis, qu'est-ce qui t'arrive? Je l'ai vu. Je dis, qu'est-ce que tu as vu? Mais les vidéos que tu as envoyées. Oui, mais c'est quoi ton souci? J'ai un problème, je voudrais tous les accueillir. Je ne sais pas comment faire. Je les ai vus. Surtout les enfants, je ne sais pas comment faire. Je voudrais les recevoir chez moi. Je voudrais prendre soin d'eux. J'ai dit, écoute, je sais, je connais ton cœur, merci, mais... déjà, le fait de pouvoir prier pour eux, c'est aussi une grande chose que tu peux faire. Le fait est que tu as pris le téléphone, tu appelles, déjà, il y a quelque chose qui rentre. Je ne sais pas combien de personnes ont reçu ces mails, mais en tout cas, une personne m'a rappelé. Elle dit, je l'ai vu. C'est la situation quand on voit la personne ou on voit une situation, qu'est-ce que cela fait en nous. Deuxième clé que je voudrais vous donner ce matin, c'est le fait de voir et qu'est-ce qu'on fait avec ce qu'on a vu. Cette deuxième clé s'appelle s'émouvoir. On lit que le bon samaritain, il passait à côté, il est arrivé près de cet homme, en le voyant, il fut ému de compassion. Il était ému de compassion. Les autres, ils ont vu. Je ne sais pas ce qui s'est arrivé, mais les autres l'ont vu, n'ont rien fait. Lui, il fut ému de compassion. Je sais que c'est une maladie du siècle, l'individualisme. Eh bien, tout le monde est centré plutôt sur lui. Il faut que ça me rapporte à moi. Qu'est-ce que toi, tu peux m'apporter à moi? C'est ça le siècle et la société dans laquelle nous vivons. Le problème, c'est que des fois, nous pouvons le voir, les mêmes choses dans nos églises. On parle, mais en fait, ce matin, le culte était bien, ça m'a rapporté. Ça m'a apporté un soulagement, j'ai été consolé, j'étais bien, la louange était bien.
On va moins voir le pasteur pour lui dire, écoute, il faut que la louange baisse. Sinon c'est très fort, sinon je me sens mal. Et on parle de soi, plus de qu'est-ce que je peux amener pour l'autre. Comment je peux être utile pour mon prochain. S'émouvoir, c'est quoi? C'est avoir la capacité de ressentir ce que l'autre éprouve. C'est avoir l'habilité de ressentir, de comprendre qu'est-ce qui se passe avec son prochain et de ne pas le juger quand on le voit là dans la situation maintenant. Ce qui est curieux, c'est que des fois la personne peut passer dans une période difficile et si on juge par rapport à cette situation, eh bien ça y est, c'est comme si on a catalogué, on a mis la personne dans cette boîte et c'est fini. Alors que c'est une période donnée, peut-être difficile pour la personne. Si on l'aide, si on est avec lui, si on le soutient, il va passer cette étape. Je pense que vous tous connaissez cette situation. On est des hommes, des femmes. On n'est pas de même, peut-être, même famille dans un même foyer, mais on vit tous les mêmes choses, les mêmes problèmes, les mêmes épreuves. Chacun pour soi. On connaît les situations et les épreuves. Mais s'émouvoir, et Jésus montre par cet exemple que, eh bien, le prêtre et le lévite, ils sont plus concentrés sur leurs tâches à faire. On répète les mêmes choses. Ils ne se sont pas laissés émouvoir, mais le Samaritain, le bon Samaritain, qui était même rejeté par les Juifs quelque part, lui s'est arrêté. Il a vu, il était ému de compassion. Troisième clé, j'avance, puisqu'on n'a pas beaucoup de temps. Le fait est qu'on le voit, on se laisse émouvoir, mais il va se bouger, il va se aller faire quelque chose. Verset 33, verset 34, il fut ému de compassion, et le verset 34, il nous dit qu'il s'approcha de lui. Chose curieuse aussi, c'est que des fois on peut voir quelqu'un dans la difficulté, il y a des émotions qui peuvent monter en nous, mais qu'est-ce qui se passe après? Est-ce que ça nous pousse à agir ou pas? Eh bien, le Samaritain, lui, ça lui a poussé à agir. Vous savez, Dieu nous a fait avec des émotions. Je ne peux pas prendre le temps d'expliquer toutes les émotions qu'on peut ressentir. Mais quelles émotions? Quelles étaient les émotions que le prêtre et le lévite ont ressenties? Peur? Insécurité? Peut-être ils ont dit, si on s'arrête, mais les brigands vont venir aussi faire pareil. Peut-être ils ont ressenti le dégoût, excusez-moi. Pourquoi toucher lui, je ne le connais pas? Qu'est-ce qui crée en nous ce que nous pouvons voir chez notre prochain? Est-ce que nous sommes remplis de compassion, cette émotion qui crée en nous une démarche d'aller vers la personne pour l'aider, ou est-ce qu'on reste immobile et on laisse faire en disant, écoute, je lave mes mains, d'accord, et c'est pas mes affaires. Au moins, je m'engage pas. Mais en fait, tu t'engages. Tu as déjà choisi puisque tu n'aides pas. Alors que le Samaritain, lui, il s'est approché de cet homme. Cette émotion l'a amené à aller plus loin. Cette mouvance, vous savez, dans le mot émotion, il y a le mot motion, il y a cette mouvance qui se crée chez la personne. Et chez ce Samaritain, a créé justement l'acte à agir, à aller aider cette personne. J'avance avec mon quatrième clé qu'on peut retenir ici, c'est le fait de avoir. Voir, s'émouvoir, se mouvoir et puis avoir. La question qu'on peut se poser ici, c'est qu'est-ce que j'ai ou qu'est-ce que je n'ai pas que ça serait bien que j'ai ou je fais la démarche pour pouvoir aider mon prochain.
Nous voyons dans ce passage que le Samaritain, il a de quoi à désinfecter les blessures. Il verse du vin, il a de quoi aussi à calmer la blessure. L'huile, il verse de l'huile, il met sur son âne, il a de quoi payer aussi l'hôtel. Donc il a des choses en lui, avec lui. Il donne de lui-même, mais peut-être chose un peu plus importante, il a de l'amour. Il a de l'empathie, un sens de partage. Il a du temps et il donne. Qu'est-ce que j'ai que je peux donner? Qu'est-ce que je n'ai pas que je peux avoir pour donner, aider mon prochain? C'est un message, vous savez, qui nous est destiné à tous en tant que chrétiens, mais aussi en tant qu'Église. Qu'est-ce que nous avons que nous pouvons partager, ou qu'est-ce que nous n'avons pas que nous pouvons essayer de chercher ou avoir pour pouvoir aider notre prochain? Je sais que je m'adresse à des enfants de Dieu qui ont le cœur d'aider, ont le cœur de partager et donner. C'est pour ça que je me sens aussi à l'aise de prêcher ce message à vous. 5e clé, c'est le fait de pouvoir. Qu'est-ce que je peux faire pour mon prochain? Parce que, vous savez, on peut avoir les choses. Eh bien, il faut aussi avoir la capacité, quelque part, de faire. Qu'est-ce que je vais pouvoir faire? Ce n'est pas juste venir et recevoir, mais c'est aussi venir et donner. Le bon Samaritain, il a pansé les blessures, il a versé l'huile, comme je disais, et il a conduit à l'hôtel, payé les frais. Et voici le point à retenir ici, c'est quelles sont les relations que je peux avoir aussi avec des gens. Pas des relations, juste leur parler, tu vas en enfer si tu ne fais pas ça. Mais lui montrer l'amour de Dieu. Comment je peux lui parler de l'amour de Dieu? Une relation plutôt avec les personnes qui montrent notre intérêt pour des personnes. Parce que c'est à cela que nous sommes appelés, n'est-ce pas? Sommes-nous appelés à juste recevoir? Ou sommes-nous appelés à donner? Jésus est venu pour donner, nous avons lu. Je ne suis pas venu pour être servi, mais je suis venu pour servir. Bien des fois, on trouve des excuses comme ce docteur de la loi en disant « mais c'est qui mon prochain ?» Vous savez, si on a notre propre définition du mot prochain, on n'a pas besoin de Dieu. Si chacun d'entre nous, on met notre propre définition, ce que veut dire le mot prochain, il ne faut pas demander à Dieu, Dieu ne va pas pouvoir faire des choses pour nous. Notre prochain, c'est toutes les personnes qui ont été peut-être blessées, maltraitées, que ce soit par des personnes, voire même par nous, par la vie, par les épreuves, par la maladie. Et ces personnes ont besoin de nous. Ces personnes ont besoin de toi. Parce qu'à travers ton amour, ton geste, il va voir à qui tu appartiens, à qui nous appartenons. Dans notre amour, nous pouvons montrer que nous sommes disciples de Christ. C'est ça la fonction de l'Église. Quelque part, aller chercher, aller prendre soin. Vous savez, nos pères de l'Église lisaient ce parabole avec un regard ainsi. Ils disaient, qui est le bon Samaritain? C'est Jésus. Qui est le blessé? C'est Adam, c'est l'homme, c'est nous tous.
Et ils avaient cette lecture de ce parabole. Qui sont les brigands? L'ennemi de notre âme, les problèmes de la vie, comme je disais. Mais que représente l'auberge ou l'hôtel? C'est l'Église, c'est l'assemblée. À qui Jésus amène? Oui, des personnes. Jésus pousse. Les personnes entrent dans une église et il dit prenez soin d'eux. Et si vous dépensez plus, moi j'ai tout payé à la croix. Tout est fait, tout est payé. Je reviens, je rembourserai. Prenez soin de lui. En conclusion, je voudrais dire que, Jésus va parler à ce docteur de la loi qui lui a posé « Que dois-je faire pour hériter de la vie éternelle ?» Il conclut en disant « C'était qui le prochain pour toi? Qui était le prochain de cet homme ?» Le bon samaritain qui a bien agi. Jésus va lui dire « Va, fais de même, fais la même chose, agis de la même manière. » C'est l'invitation que le Seigneur nous fait encore aujourd'hui, celle de prendre soin de notre prochain. À la fin, je vais prier. Maintenant, je vais prêcher en arménien. Պողոս առաքյալը գրում է Եփեսացիներին, երկու խոսք պետք է կարդանք Եփեսացիներին եւ հետո Մատթեոս, Եփեսացիս 2-րդ գլուխ 10-րդ խոսք եւ Մատթեոս 20-րդ գլուխ 28-րդ խոսք։ Պողոս առաքյալն ասում է Եփեսացիներին, որ մենք նրա ձեռքի գործն ենք, Աստծո ձեռքի գործն ենք ստեղծված Հիսուս Քրիստոսով բարի գործերի համար, որ արդեն նա նախապատրաստել է, որպեսզի մենք այն գործի մեջ դնենք։ Եվ Հիսուսն ասում է Մատթեոս 20-րդ գլուխ 28-րդ խոսքի մեջ, ասում է, որ որդին եկավ ոչ թե որ նրան ծառայեն, այլ եկավ որպեսզի ծառայի մյուսներին։ Եվ նրա կյանքը տա, որպեսզի մյուսները ապրեն։ Իմ քարոզի թեման այսօր, եթե պետք է դնեմ մի անուն, կլինի իմ դրացին, իմ հարևանը, իմ կողքինը։ Ով է իմ դրացին, ով է իմ հարևանը։ Եվ գիտեք, այս պատմությունը, որ այս վերջերս լսեցի, խոսում այն հովիվի մասին, որ մտնում է իր եկեղեցին, որտեղ նա պետք է ներկայացվի, այս հովիվը, նա այսօրը որոշում է, որպեսզի տնանքի նման ներս մտնի, անտուն եւ փոխում է իր շորերը եւ այսպես է ներս մտնում եկեղեցին։ Իհարկե ոչ մեկ չեն ճանաչում նրան, նա փորձում է առաջ գալ, որպեսզի նստել եկեղեցի մեջ, բայց նրան ասում են, չէ, առաջ մի նստի, մեջտեղ մի նստի, գնա հետևում նստի, այդտեղ չէ քո տեղը։ Մերժում են նրան թեկուզ բարևել։ Միայն 2-3 հոգի փորձում են նրան ասեն, ինչպես ես, բայց շատերը հարյուրավոր, հազարավոր մարդիկ այս եկեղեցու մեջ չեն փորձում ժամանակ վերցնել, որպեսզի տեսնեն ինչով կարող են նրան օգնել։ Եվ երբ որ ժամանակը գալիս է, որ պետք է ներկայացնեն այս հովիվին, կանչում են նրա անունն են տալիս, այս մարդը ոտքի է կանգնում, գնում է եւ բարձրախոսը վերցնելով, խոսելով ասում է ես տխուր եմ, որովհետեւ Աստծո ժողովուրդը եկեղեցին իր դերը իրականապես չի կատարում։ Մենք կանչվել ենք, որպեսզի օգնենք, մենք կանչվել ենք, որպեսզի կիսենք, բաժնեկցենք, հետաքրքրվենք մեր դրացուով, բայց մենք ինչ ենք անում, չենք սիրում, մենք ընտրություն ենք անում, մեկին բարձր ենք դասում, այս մյուսին ցածր, բայց Հիսուս տարբերություն չդրեց։ Եկեք վերանայենք։ Եվ շարժվենք ինչպես Աստված է ուզում, որ շարժվենք։ Այն առակը, որի մասին, որ պետք է խոսեմ, բոլորիս քաչ ծանոթ է, բարի Սամարացու մասին է, Ղուկաս Ավետարանի 10-րդ գլխի 25-35-րդ խոսքի մեջ կարող ենք այն կարդալ, երբ որ այս
օրենքը քարոզող, օրենքը գիտեցող մարդը գալիս է Հիսուսին տեսնելով եւ նրան ասում է. «Վարդապետ, ինչ պետք է անեմ, որպեսզի երկնքի առկայությունն ունենամ»։ Հիսուս նրան ասում է. «Ինչ ես կարդում գրերի մեջ, ինչ ես դու ինքդ կարդում»։ Ասում է. «Պետք է սիրես Աստծուն ամբողջ հոգով, մտքով, սրտով, ուժով եւ քո դրածուն քո անձի պես»։ Եվ շարունակությունը գիտենք, նա այդտեղ չի կանգ առնում, բայց ասում է. «Իսկ ով է իմ դրածին»։ Ում եմ կարող ասել դրացի, ում պետք է ես սիրեմ իմ անձի պես։ Եվ այստեղ է, որ Հիսուս Քրիստոսը նրան ասում է. լսիր մի պատմություն։ Մի մարդ իջնում է Երիքովը եւ գալիս է նրան ծեծում, գցում, գողանում, պատռում, թողնում են կիսամահ եւ հեռանում են։ Այդտեղով անցնում է քահանա, Ղևտացի, այդտեղով անցնում են, նրանք տեսնում են, երկուսն է ոչ մի բան չեն անում եւ հեռանում են։ Եվ Սամարացին անցնելով այդտեղից տեսնում է զգացմունքներով լցված օգնում է, տանում է հյուրանոց եւ դրամ է տալիս, որպեսզի օգնեն եւ ասում է. եթե ավելի շատ վճարես, ես կգամ եւ պետք է ամեն պարտքը վերադարձնեմ։ Ահա պատմությունը, որի մեջ ուզում եմ, որպեսզի մենք 5 կետեր պահենք։ Առաջի կետը այն է, որ կուզենամ այս պատմության միջոցով հասկանանք, որ առաջի հերթին տեսնելը շատ կարևոր է։ Որովհետև գիտեք, երկուսն էլ տեսան, քահանան թե Ղևտացին, երկուսն էլ տեսան, բայց երկուսի մոտ էլ տեսնելը ոչ մի բան չարեց։ Իսկ Սամարացին տեսավ եւ ինչ որ քայլ արեց։ Շատ անգամ մենք մոռանում ենք, որ Աստված մեզ աշկ է տվել եւ անցնում ենք։ Այս շաբաթվա ընթացքում ես մի եղբոր զանգ ստացա, երբ որ ուղարկեցի այն բոլոր տեսանկարները, որ ստացել էինք միսիոներության համար, մեր քույր եղբայրների համար, եւ եղբայրը զանգեց ինձ ասեց. «Պատվելի, ես չեմ կարող, տխուր եմ, չեմ կարող»։ Իմ ասում եմ. «Ինչ է եղել, ինչ է պատահում քեզ»։ Նա ասում է. «Ես չեմ կարող, ես այն վիդեոն տեսա, ինչ վիդեո, ինչ է եղել»։ Տեսա, որ ուղարկել է։ Ես ուզում եմ բոլորին իմ տուն հրավիրեմ, առավել եւս երեխաներին։ Ես տեսա։ Ասում եմ. «Եղբայր, շնորհակալություն, որ զանգել ես եւ աղոթում ես»։ Մի զանգ եմ ստացել, շատերին եմ ուղարկել, ուրեմն մեյլ շատերին եմ ուղարկել, բայց մի եղբայր զանգեց։ Դեք մենք իմաստ ենք տալիս այն հարցերի շուրջ, երբ որ լավ հայացքով, լավ աչքերով ենք նայում։ Ինչպես ենք մենք նայում հարցերը։ Նայել։ Երկրորդ բանալին այն է, որ թե ինչ ենք զգում, երբ որ տեսնում ենք, երբ որ նայում ենք, երբ որ տեսնում ենք մեր եղբայրը, մեր քույրը, կամ երբ որ տեսնում ենք մեկը դժվար իրավիճակի մեջ, ինչ զգացմունքներ է դա մեզ տալիս։ Ինչ է դա մեր մեջ ստեղծում, ինչ ենք զգում։ Հիսուսը մեզ ցույց է տալիս, որ քահանան եւ Ղևտացին կենտրոնացել են ավելի շատ իրենց վրա։ Բայց Սամարացին ուշադրություն դարձրեց, թե ինչի կարիք ուներ ընկածը։ Եվ Աստված մեզ ունակություն է տվել, թե զգալ դիմացինը ինչ է զգում, հասկանալ դիմացինի ցավը։ Ես վերջերս մի եղբայր խոսում էր, որ երբեմն մարդու դժվարությունը լսում ես, էլ քո ինտելեկտը, էլ քո ականջները չեն լսում, այլ քո սիրտն է սկսում լսել։ Շատ համաձայն եմ նրա հետ, քանի որ երբեմն մարդիկ իրենց դժվարությունը պատմելով, մենք նույն իրավիճակի մեջ մենք զգում ենք։ Ինչպես հայերս ենք ասում, մի տնի չենք, մի հալի ենք։ Քանի որ դժվարությունը դու ես անցել, ես էլ եմ անցել եւ հասկանում եմ։ Երրորդ բանալին, որ ուզում եմ այստեղ տալ, այն է, որ ինչ այդ զգացմունքը քո մոտ ստեղծում։ Միթե այդ զգացմունքը քո մոտ ստեղծում է ուղակի կանգնես
չշարժվես, թե այդ զգացումը քո մոտ ստեղծում է շարժվես, գործ կատարես։ Հետաքրքիրն այն է, որ այստեղ պատմության մեջ Ղևտացին եւ Քահանացին հնարավոր չէ, որ զգացմունք չստանային։ Աստված մեզ բոլորի զգացմունքներով է ստեղծել։ Միգուցե նրանք վախի զգացումով լցվեցին։ Միգուցե նրանք զզվանքի կներեք զգացմունքով լցվեցին։ Չուզեցան մոտենային, որ չդիպչեին, կեղտոտ է, մեզ կվարակի։ Բայց Սամարացին, բարի Սամարացին, նրա մեջ նրա գութը շարժվեց, նրա զգացմունքները խախտվեցին եւ նա գնաց։ Խոսքն ասում է, որ նրա շարժվեց, նա մոտեցավ դեպի այս մարդը։ Հիսուս Քրիստոսին շատ տեղեր ենք տեսնում, որ ինքը մոտենում է եւ դիպչում է այնպիսի իրավիճակներին, այնպիսի մարդկանք, որ շատերը չէին դիպչում։ Բարի Սամարացին, այո, այս Սամարացին մարդը տեսնելով եւ զգացմունքներ ունենալով շարժվեց, քայլ արեց։ Չորրորդ բանալին այն է, որ պետք է մենք ոչ միայն տեսնենք, ոչ միայն զգացմունքներով լսվենք, ոչ միայն շարժվենք, բայց պետք է նաև ինչ որտեղ ունենանք ինչ որ բան, որպեսզի օգնենք։ Տեսնում ենք, որ Սամարացին իր մոտ ուներ հնարավորություններ, որպեսզի օգներ։ Տեսնում ենք, որ նա գինի լցեց, որպեսզի վերքը սպիանա։ Տեսնում ենք, որ նա յուղ լցեց, որպեսզի վերքը թեթևանա։ Տեսնում ենք, որ նա վճարեց հյուրանոցին, փող ուներ, որպեսզի վճարեր։ Տեսնում ենք, որ նա ուներ նաև ավանակ, որի վրա դրեց այս մարդուն եւ տարավ։ Ինչ ունենք, որը մեզ պետք է ուղի, որպեսզի մեր դրածուն օգնենք։ Կամ ինչ չունենք, որ պետք է փնտրենք ունենանք, որպեսզի մեր դրածուն օգնենք։ Եվ հինգերորդ կետը, որ ուզում եմ սովորենք այսօր, հետևյալն է եւ պետք է վերջացնեմ այստեղ, այն է, թե ինչ կարող եմ անել իմ հարևանի համար, իմ դրածու համար։ Գիտեք, ճիշտ է, որ այսօրվա դարաշրջանը, որ ապրում ենք, հասարակության մեջ, որտեղ ապրում ենք, ամեն բան կենտրոնացած է անձնական, անձի վրա։ Ինչ եմ ես ստանում, ինչն է ինձ դուրեկան, ինչն է ինձ համար, ինչ դու կարող ես ինձ բերել։ Ցավը այն է, որ երբեմն եկեղեցու մեջ էլ ենք դա տեսնում։ Դուրս գալով կարող ենք ասել, այսօր պաշտամունքը շատ լավ էր, ես ինձ լավ զգացի։ Դուրս գալով կարող ենք ասել, փառաբանությունը այսօր այդքան շատ բարձր չէր, ես ինձ լավ զգացի։ Ինչ բերեց ինձ այսօր պաշտամունքը։ Մոռանալով, որ բայց ես ինչ բերեցի։ Չէ՞ որ պաշտամունքի մեջ բոլորս միասին եկել ենք փառաբանելու մեր Աստծուն։ Եվ չենք եկել ուղղակի ասել, թե ես այսօր ինչ պետք է ստանամ։ Հիսուս Քրիստոսն ասեց, ինչպես կարդացինք, ես չեմ եկել, որ ինձ ծառայել, ես եկել եմ, որ ծառայել մյուսներին։ Ինչ կարող եմ անել, ինչ կարող եմ տալ, այս Սամարացին ուներ հնարավորություններ, բայց նա նաև տվեց, բաժնեկցեց։ Մեր հայրերը, ովքեր կարտացել են այս տեղը, ուրեմն կարտացել են հետևյալ ձևով։ Կարտացել են, որ Սամարացին դա Հիսուսն է, որ գալիս է օգնում է բոլորին։ Եվ այս մարդը, որին ծեծին, քծեցին, դա մարդն է, Ադամը, մարդը, դու, ես, բոլոր մարդիկ։ Եվ ովքեր նրան ծեծեցին, քծեցին եւ մահամերձ վիճակի մեջ հեռացան, դա թշնամին է, մեր հոգու թշնամին կամ կյանքի դժվարությունները։ Կլինի հիվանդություն, կլինի ինչ տեսակ փորձություններ։ Եվ այս հյուրանոցը, որտեղ նա տանում է, դա եկեղեցին է։ Այնտեղ, որտեղ ասում է, ահա, հոգ տար նրա մասին, ես վճարում եմ։
Եվ եթե ավելին պետք է ծախսես, ես կվերադառնամ եւ քեզ պետք է պարտքը հետ տամ։ Քանի որ ես ամեն բան արդեն վճարել եմ, ամեն բան արել եմ, խաչի վրա ամեն բան կատարվել է, Հիսուսն ասեց։ Այո, մեր դերն է, որպես եկեղեցի հոգ տանենք մեր դրացու, մեր կողքինին։ Առանց դնելու ինչ-որ մի, գիտեք, ամանների մեջ, էտաժեղների մեջ ասելով, որ չէ, իրան այսպես եմ սիրում, իրան քիչ եմ սիրում, իրան շատ եմ սիրում, Աստված մեզ կանչում է, որպեսզի օգնենք, սիրենք մեր անձի պես։ Այս առակը վերջանում է մի հրավերքով, քանի որ երբ որ հարցը տրվում է Հիսուսին, ինչ անեմ, որպեսզի երկնքի առկայությունն ունենամ, Հիսուսն ասում է, ահա այս արա եւ պետք է ունենաս։ Եվ որ հարցը տվել էր, Հիսուս նրան ասում է, ով է դրացին իրականապես, ով օգնեց, ով է իրական դրացին, ով է իրական հարևանը, ով է իրական քո կողքինը։ Նա ասում է այն մեկը, որ օգնեց։ Եվ Հիսուսն ասում է գնա եւ նույնը արա։ Նույն հրավերքը մեզ էլ է հասցեագրված այսօր։ Գնանք եւ նույնը անենք։ Օգնենք, տեսնենք, կանգ առնենք, թույլ տանք, որպեսզի այն բարի զգացմունքները, բարի մտքեր, որ Աստված տալիս է մեր սրտերի մեջ, մեզ հրեն, որպեսզի օգնենք մեր դրացուն, հոգ տանենք, փնտրենք ինչպես կարող ենք օգնել, որպեսզի Աստծո սերը ցույց տանք։ Հիմա պետք է աղոթենք։ Seigneur Jésus, merci parce que tu nous as montré l'exemple. Celui qui a tout fait, Seigneur, de manière parfaite, c'est toi. Et tu as dit aussi aux disciples, si vous m'avez vu, vous avez vu le Père. Tu nous as montré le Père. Nous voulons, Seigneur, faire de même. Et de nous, Seigneur, de voir notre prochain, de regarder et de voir notre prochain. En tant que frère, en tant que sœur, en tant que, Seigneur, enfant de Dieu, chrétien, et aussi en tant qu'Église. Nous voulons, oui, non seulement écouter ta parole, non seulement étudier ta parole, non seulement connaître ta parole, non seulement prier, venir à l'église, chanter, prêcher, mais nous voulons la mettre en pratique. Parce que oui, il y a encore dehors beaucoup qui ne te connaissent pas. Et nous voulons, oui, être des lumières pour éclairer. Être l'épaule, Seigneur, sur qui les gens peuvent se reposer. Alors aide-nous, nous avons besoin de toi. Nous voulons aussi prendre nos responsabilités et ne pas dire c'est toi qui fais toutes choses. Seigneur, tu as choisi de travailler avec nous. Tu nous appelles des co-ouvriers, des amis. Et tu nous dis, tu nous parles. Nous voulons, oui, être cette Église qui aide, qui aime son prochain, comme toi tu as fait. Merci au nom de Jésus. Amen. Տեր Աստված ամենակարող կխնդրեմ, որպեսզի ինչպես դու Հիսուս արեցիր, մենք էլ քեզ նման օրինակ վերցնելով օգնենք, սիրենք եւ տարբերություն չդնենք։ Կխնդրենք, որպեսզի մեզ օգնես, որպեսզի ոչ միայն լսենք, ոչ միայն քարոզենք, ոչ միայն աղոթենք կամ ոչ միայն գանք եկեղեցի, այլ նաև գործի մեջ դնենք։ Տեսնելով այն իրավիճակը, որ մեր բարեկամը կարող է անցնի, օգնենք, կանգնենք եւ լցվելով այն լավ զգացմունքներով, սիրո զգացմունքներով, օգնության զգացմունքներով կարողանանք նաև կիսել, բաժնեկցել։ Շնորհակալություն, որովհետև դու լսում ես մեր աղոթքները։ Ուզում ենք քեզ փառք տալ։
Շնորհակալություն, որ մեզ հիշեցնում ես։ Ուզում ենք այո լույսը լինենք, աղ լինենք, համտանք եւ լուսավորենք։ Քանի որ դրսում դեռ շատերը կան, որ քեզ չեն ճանաչում։ Եվ ուզում ես, որ մեր սիրով, որ քեզանից ենք ստանում, ցույց տանք, որ քո որդիներն են, քո զավակներն են, քո դուստրերն ենք։ Այս ամենը խնդրում եմ Հիսուսի անունից։ Amen. Merci à notre frère pour ce message, que nous ne serons pas seulement de ceux qui entendent, qui écoutent, mais de ceux aussi qui mettent aussi en pratique. Mien le sornet chelank aba na yevgadaroner lank ais roskin. Variam le routier match menank yev arot ki bah nouninank mercer de match ma savrabes aroten kontrenkin voras faz ça zemezi menk balas randankiren. Puissions rester un instant dans le recueillement et pendant ce temps de recueillement, puissions faire monter vers Dieu nos prières non seulement pour nos besoins, mais aussi pour ceux qui sont autour de nous. Je vous invite à terminer notre culte par la prière du Notre Père que nous dirons en français et que nous chanterons en arménien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Yeah.
Հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծո անհուն սերը եւ Սուրբ Օգուտին հաղորդությունը մեր ամեն մեկուն հետ լա, հիմա եւ հավիտյան, que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Allez dans la paix et dans la joie du Seigneur. Amen. Je suis éprouvé, je ne suis pas délaissé, car toi seul